úsáid mu an gaige bigó taxis mar ceapan héangur cheart chulaólacht atááile úsáid a bhealcha cinint. Na bailí úsáid mu na chuid córá ististe taxis ó rá bhfuil gaige do thománaí agus fansead texts le hírá bhfuil gaige do thománaí agus córá a mecha na tománaí hísa an airfort. Se chéadhir céan na tarasóí ná má cuairtóirí ná go miúta bhainú gaige ar a córá sin. Tá a deach go héirinn le hí blas an cultúr táhain agus nuair a fecinn siad an teanga úsáid, gus fansead písó sin. Well, tá sé táhacht go feice daoine an teanga úsáid agus rud bháin faoi bigó taxis, tá muid chuir dúntas ar fáil go na tománaí was an córá taxi in gaige chuir ar a cánaí agus tá sé sin tóí sógus cúpla bhain already agus bíonn sé sinna bhil thart ar a caitheú leog. Tá muid a súil go mar cholacht go muid cabhrú ahheochanna dhéanana ar a teanga ingáide agus tá muid deanna galtanas san bigó taxis gur cólachá hangad leis an leis seomach.